KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 7:02. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes po ngunyan, Oktubre 17, 2025. Ini po ang Bareta alas 7. Asin sideline sa tayong darakulang mga bareta sa lado lokal. Ligao City Mayor Fernando Gonzales nagagad ng exemption sa reblocking project sa Barangay Tuburan, Ligao, crossing pasiring sa Kawakawa Hills. Gobyerno probinsyal kan Albay pinakusog ang kahandaan kan mga mall owners sa kalamidad. Probinsya kan Sorsogon, official lang nakuha ang Guinness World Records for the largest not brittle praline pili konserba. Banwaan kan daraga asin kamalig makonduktan in Operation Smile para sa mga ngungo asin bingot sa Nobyembre 8 sa Gudjes ngunya na taon. Sa lado nasyonal, koneksyon ka mga diskaya sa pamilya Go, paimbestigaran ni DPW Secretary Vince Dizon kan Ombudsman. Mag-agom na kontratistang diskaya dai niya midbid sigon kay Senator Bongo. Budget insertion ni dating Congressman Saldico sa PNP, binalik ang DILG sa Malacanang. ICI mabilog nin Technical Working Group para maparikas ang asset recovery. Sa ibang nasyon, 16 nagadaan sa sulo sa factory ng tela sa Bangladesh. Baretang Sports Filipino-American asin Miami Heat coach Eric Spoelstra pigo konsiderar na sarong onra ang maging head coach kan USA basketball team. Yan ang headlines kan sa tuyang Bareta alas 7 asin kami po ang sinong maging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles kang Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inagad ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales kay DPWH Regional Director Virgilio Eduarte ang exemption sa reblocking project sa Barangay Tuburan, Ligao, crossing pasiring sa Kawakawa Hills na maipagpadagos. Basado ni sa ipinaluwas na memorandum ni DPWH Secretary Vince Dizon na suspendieron ang gabos na reblocking works sa National Road sa Bilog na Nasyon. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Gonzales, sinabi kay ning daylan na po nana ang proyekto kung bupunduhon magkakausa inin magabak na bulos ng trapiko darakan mga may eskwelahan na karaniligdi asin iniman ang tinampo na pinagagyan pasiring sa tourist spot kan syudad. Apeda kini sinabi man kan alkalde na pinagagyan man ini kan mga bihikulo na palaog sa probinsya kan Albay. Dagdag pa niya na kung pupundohon ang pagtrabaho sa proyekto susug sa direktiba o memorandum kan sekretary kan DPWH, may potensyal na peligro sa lugar asin nakataya ang kaligtasan ka mga nag-aaragi digdi katakod kan pinaglalauman na magabat na bulos ng trapiko uro aldaw sa lugar. Siguro, ang hiling ko kayo, gustong i-evaluate ni Kimarayta. May mga usap-usapan baga na may mga duda na kumisanda, ako pa ma-deteriorated, bigla replace na. So, siguro, gustong mahiling ni Kimaray, ano? Kami man, ang interest mo man kanina, kung sakali, diba, ang padagos na ito, para matapos na sa section median sa Tuburan, libre na talaga. Dahil na kami sa parking mga traffic sa mga abot ng mga panahon na deteriorated roads. Yun lang naman ang i-request me. Si Ligao City Mayor Fernando Gonzales. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pinakusog kan gobyerno probinsyal kan Albay ang kahandaan sa kalamidad kan mga mall owners sa paagi kan All Hazard Drill Coordination Meeting. Inatenderan ini kan 15 representantes halik sa mga malls as in establishments kan Albay kung sa intinukar digdi ang gigibuho na scenario-based drill. Ipinaliwanag ni APSIMO Officer in Charge, Roderick Mendoza, ang mga detalye kan drill na nakasentro sa manlain-lain na hazard siring kan linog, tsunami, landslide,
structural failure asin sulo. Sinabi ni Mendoza na parte kan esfuerzos kan Albay na pakusugon ang kahandaan asin pagsimbag sa mga kalamidad kan mga pribadong sektor. Sa paagi kaini mapapagtibay man ang koordinasyon sa panahon kan emerhensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bilang preparasyon para sa nationwide coconut hybridization program, pinagigibok ang Philippine Coconut Authority o PCA Albay Research Center ang pagputol ka mga aralangkaw na po ninyog sa lakongkan PCA Research Center sa Barangay Banao, Ginugbatan, Albay. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Albay PCA Research Center o IC Manager Maria Teresa Namia, pinagigibo ang lakdang tanganing makapagtaunin magaganigong espasyo asin mas marhay na growing conditions para sa mga mother palms o ang mga nyog na maproduksyon ng hybrid seeds. Dagdag pa ni Namia na nasa 175 puon ang sendang puputulon sa 4,000 sagkod 5,000 na puon ng nyog na nakatanom sa plantasyon. Sinabi pa kaining ang mga natatadang puon ng nyog iyo ang mga dwarf variety kung saan sa paagi ng pollination sa ibang variety mapoprodusir ang hybrid coconut na magpapalakop bakosa na sa probinsya ng Albay kundi pati sa bilog na nasyon. Mientras tanto sinabi pa ni Namia na target ng PCA na makapagtanom din sang 2 milyon na puon ng nyog sa bilog na nasyon kung kaya puga-puga ang preparasyon kanahensya para sa large-scale planting effort. So, naka-permit po ito sa PCA Region 5 to cut it kasi meron pong pangangailangan na maging ma-open na po yung canopy for the mother palms. Maging maayos na po sila kasi nasa ilalim po sila ng matataas na niyog, hindi po open ang canopy. Kailangan po ng niyog para maganda ang tubo, hindi po sila shaded. Ang tingog ni PCA Research Center OIC Manager Maria Teresa Namia. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gigibuhon ang Operation Smile kan mga lokal na gobyerno kan Daraga asin Kamalig sa koordinasyon sa Operation Smile Philippines Incorporated sa Nobyembre 8 sa Kudjes ngunya na taon sa Daraga Doctors Hospital. Sigun sa anunsyo kan duwang lokal na gobyerno, ang programa an para sa mga ngongo asin bingot na mga residentes kan munisipalidad kung saan makondusir nin mga serbisyo organ surgery, nutrition program, speech therapy asin dental care. Naka-schedule man ang ultimong screening para sa mga surgery beneficiary sa Nobyembre 7 nin pagkaaga sa nasabing ospital. Mientras tanto sa Daraga, ang mga interesadong beneficiaryo kaipuhan na magpreparar nin barangay indigency certification as in valid ID nin mga magurang mantang limitado sa nasa 60 surgery beneficiaries ang nasabing programa. Sa iba pa niya itong baretang lokal, pwedeng makapag-avail ang gabos na Pilipino ng mga PhilHealth benefits sa ibong kan kakulanganin kontribusyon sa PhilHealth sa pagikan pigapod na immediate eligibility. Sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB, sinabi ni Public Relations Officer 1, Geraldine Naron, na base sa Republic Act 11223 o Universal Healthcare, ang mga pasyenteng wala pa ng PhilHealth Identification Number kay puha na makapag-rehistro sa hospital o health facility sa paginin online o manual. Inabisuan ni Naron ang kada miyembro, partikular na ang mga direct contributors, na siguruho na updated ang hulog para maibitaran ang interest. Para man sa mga wala ning kakayahan na magbayad, pwedeng magpa-assess sa medical social worker kan hospital, social worker kan DSWD o social welfare officer kan lokal na gobyerno kung saan sinta nakarehistro bilang indirect contributors financially incapable. Ang mga kwalipikadong indirect contributor ande man mabayad ng kontribusyon para sa presenting taon alagad kay po na ipairarom sa assessment taon-taon para ma-renew ang membership asin padagos na matawan ng premium subsidy hali sa gobyerno nasyonal. Ipig pagirumdom sa publiko ang importansya kan pagpapabakuna kontra rabies. Sigon kay Nurse Mark Kennedy Mariscotes, kasabay sa mga sintomas kan rabies infection, iyo ang kalintura, pagkulog kan payo, pagkulog o pamamanhid, nin parte kan lawas na kinagat kan hayop, deliryo, asin pagkaparalisa,
Sinabi kan eksperto na daiman tulos nagluluwas ang sintomas kan rabies infection. Katakod ka ini importante ang first aid kapag nakamrot o nakagatin hayop na posibleng may rabies. Nag-abiso si Mariscotes na dapat hugasan ang lugad gamit ang sabon asin tubig. Importanteng magpabakuna tulo sa doktor. Mantang kinakaipuhan na maobserbaran ang hayop, ang rabies sarong viral disease. Mantang pwede ining malikayan sa paagi kan responsableng o pagiging responsableng pet owner sa paagi kan pagpapabakuna asin pag-iingat kan mga pet owner. Base sa datos, nasa 60,000 sagod 70,000 katawo sa bilog na Kinaban ang nagagadaan kada taon sa rabies. Ikaanom naman ang Pilipinas sa mga nasyong may halangkaw na kaso kan rabies. Sa ibang baretang lokal, opisyal nang nakuha kan probinsya kan Sorsogon ang Guinness World Record for the largest not brittle praline pili konserba na may sukol ng 144.16 square meters. Sigon sa gobyerno probinsyal kan Sorsogon na binamayuhan ni Governor Buboy Hamor, saro ining testamento na ang probinsya ang pili capital of the world. Nagirumduba na kaswapon kang binalo kang probinsya ang nasabing pagmibid kung sain preniparar ang konserba ng 260 paraluto asin 1,430 pili na ginamit sa record attempt sa Sorsogon Provincial Gymnasium. Personal man na binisita ni Guinness World Record Official Adjudicator Mr. Austin Johnson ang lugar kan historic attempt bilang parte kang kriteriya para sa nasabing pagmidbid. Mas marhay magtanom nin kahoy kapag mauran o rainy season. Sa programang Kapalibutan ta at amanon ta sa DCGB, sinabi ni Forester 3, Ayla Denise Magallanes, na advisable ang pagtanom kapag mauran dahilan magagamit ang natural water kapag para mas maging matalubo ang pananom. Sinabi niya na nagbutwa sa pag-aadal na epektibo ang pagtanom kapag rainy season kung saan nakakasuporta sa healthy root system. Nakakapromoter man nin sustainableng pagtalubo kan pananom. Katakod ka inipig inganyaran publiko na magtanom ngunya na panahon kan tag-uran maski sa kanya-kanyang lugar. Nakapwesto bilang top 1 sa 2025 licensure examination for fisheries professionals si Jonaline Maestrado Delanon kan Barangay Kawayan Interior, Masbate City matapos makakuha ni 91.25% rating. Inibase sa pigpaluwas na resulta kan Professional Regulation Commission of PRC. Nag-adal si Delanon sa Batingue High School sa Masbate City asin nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Fisheries sa Cebu Technological University, Carmen Campus, Cebu City kan taon 2024. Bilang aki ka mga parasira, natawan ni Delanon ng pagkakataon na maging scholar kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Bicol. Opisyal nang binuksan kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang ika-33 na Orgulyo kan Bicol Trade Fair 2025 sa Festival Mall in Alabang kasuhapon. Pinamayuhan ni DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol ang pagbubukas kan seremonyas kung saan pinartisiparan ini ni nasa sanggatos na micro, small and medium enterprises hali sa anom na probinsya kan rehiyon Bicol. Ang nasabing trade fair, pinagbibida ang man iba-ibang lokal na produkto hali sa Bicol region arog kan hand-woven crafts, native delicacies, processed food, wellness items asin marine products. An OKB Trade Fair madurar sagud sa Domingo, Oktubre 19, 2025. Mga tugang primerong parte ang kasaluyang Bareta alas 7 o kaya sa ngunyang pong Aldao. Sa Bareta niya to sa lado lokal, ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa singkamugdagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa detalles kambareta sa lado nasyonal, kinonfirmar ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na makondukta sinda kay banan ng Office of the Ombudsman na investigasyon kontra sa CLTG Builders na kumpanyang pagsadiri kan ama ni Senador Bongo na si Desiderio Go may kinaraman sa pigsasabing anomalya sa Food Flood Control Project. Nagduwas ang aligasyon na posibleng may koneksyon ang pamilya Diskaya kina Go matapos ang madiscover na kapag partner ang CLTG Builders sa saro sa mga kumpanya ni Sara Diskaya para sa sarong infrastructure project ang 2017. Sigong kay Dizon, isusunod kaninda sa Ombudsman ang gabos na kontrata kan mga Diskaya poon 2016 sagod 2025 para sa ararom na verifikasyon. Ipinahayag ni Senator Christopher Bongo na dain niya midbid ang magagong na kontraktor na sina Curly asin Sara Diskaya sa likod kan aligasyon na nagkukonektar sa iya sa maanumalyang flood control projects. Ginibukan senador ang pahayag sa sarong press conference matapos sabihon ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na pigi-imbestigaran kan sa iyang opisina asin kan Office of the Ombudsman ang posibleng koneksyon kan mga Diskaya sa CLTG Builders na nakabase sa Davao City asin pagsadiri kan ama ni Go. Bukas man ang senador sa anuman na investigasyon asin sa giraray na ipinag-insistir na bako siyang imbwelto sa anomalya o sa anuman na anomalya. Sinabi pa ni Go na ang padagos na investigasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI garong paglilihis para maproteheran ang mastermind sa ghost flood control projects. Dagdag pa kan senador na handa siyang maging complainant asin magsaangat nin kaso sa tawong imbwelto sa maanumalyang proyekto kan gobyerno maski pa kapamilya pa niya ini. Ipinahayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa Senado na dainin na ginamit asin ibinalik sa Malacanang ang 500 million pesos na parte kan 1.3 billion pesos na intelligence fund na pigtaos sa inda sa ngunyan na taon sa pagin ng insersyon sa deliberasyon kan propestong 2025 budget kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa Senado. Sinabi ni Remulla na 800 milyon sana ang nakabugtak sa National Expenditure Program o NEP alagad naging 1.3 billion ini pag-abot sa General Appropriations sa Akogaa. Ginibo na Remulla ang pahayag matapos naputo ni Senador Sherwin Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Finance, kung magkakanigo na ang 806 billion pesos na intelligence fund kan PNP para sa masunod taon. Sigong kay Remulla, ang kongresistang naglaog ng insertion iyo ang pigsasabing naghagad ng 3K na 3,000 na containers na sira asin halis sa Region 5. Tilawanin doon ni Remulla na dahil manila kay puwan ang pigsingit na 500 million kaya ibinalik ninda ini sa Office of the President. Enot ng kinonfirmar ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. na bigipilit siya ni dating Congressman Saldico na aprobaran ang permit para sa impormasyon kan 3,000 o kay importasyon kan 3,000 na containers kan tulong kumpanya
Mientras na pinagmalasman ni Gatchalian kung nga may insertion sa Intelligence Fund kan PNP. Mabilog ang Independent Commission for Infrastructure o ICI nin Technical Working Group o TWG para maparikas ang pagbawi sa propriedad kan mga pigsasabing imbuelto sa korupsyon sa flood control projects. Sigun kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, ang TWG kumpuesto kan mga representante hali sa man iba-ibang ahensya kan gobyerno, tanganing mapakarahay ang koordinasyon, legalidad as in epekto kan mga aksyon kan ICI. Nakatalaan na magtiriponin semana o sa semana ang TWG, tanganing mas maparikas pa ang mga lakdang kontra sa korupsyon sa mga proyektong infrastruktura. Kadagdag natong baretang lokal, ipinag-orden ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Vigor Mendoza III sa mga regional directors as in transport companies na magkondukta ng inspeksyon sa mga terminal bilang preparasyon sa ondas ngunya na taon. Kasunod din kan direktiba kang gobyerno na siguruho na malinig as in komportable ang mga bus, terminal as in pasilidad, arugang comfort rooms, mapadarama ng mystery passengers po Oktubre 24 para agugidon ang serbisyo. Sigun kay Mendoza, bako sa ini para sa ondas, kundi magiging bulanan na aktibidad kan LTFRB. Lugadan ang sarong public school teacher matapos na badilon kan sa iyang mister sa laog kan eskwelahan sa Tanawan, Leyte dahil sa selos. Sigun sa report kan Philippine National Police o PNP Regional Office 8, nangyari ang insidente bandang alas 7:23 nin aga kasuudma sa Tanawan School of Craftsmanship and Home Industries sa Barangay Can Ramos. Mantang nasa laog kan eskwelahan ang 48 anyos na biktimang teacher, nag-abot ang 46 anyos na agom, asin binadil siya sa tuong abaga gamit ang .38 caliber Paltic revolver. Pagkatapos kan pambabadil, itinapok ang sospek ang badil sa bubong kan kataning na edipisyo, mantang dinalagan man ang biktima sa ospital sa Tacloban City kan sarong co-teacher. Kan mag-abot ang mga pulis, naabutan ang sospek na may pugol na balisong, asin pigbabalo na kuluganan sa diri, kaya pinakalma ini asin inaresto. Base sa investigasyon, bulag na ang mag-agom, asin piga-akusaran kan sospek ang biktima na may karelasyon na ibang lalaki. Na-recover kan mga pulis ang balisong asin ang badil na ginamit sa insidente, mantang nasa kustodya na kan Tanawan Municipal Police Station ang suspetsyado. Para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports, iya po si Nicole Angloriani para po sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Maabot sa 16 na katawo na gadan matapos ang nangyaring sulo sa factory Nintella sa Bangladesh. Ipapasairaron pa sa DNA ang mga nagidiskubreng bangkay dahil haros day na sinda mamidbidan gikan sa pagkasulo. Nagtiripulan mga kapamilya kan mga biktima sa hampang kanasulo na 4 na eskalon na edipisyo sa Banwaan kan Mirpur sa Dhaka Region. Uminabot sa sobra 3 oras bago dagos na nasibo kan mga bumbero ang sulo, mantang nadamay man ang kahampang na chemical warehouse. Sa ngunyan padagos ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Sa lado ng Karawato Sports, piko-konsiderar na sarong dakulang orgulyo kay Filipino-American asin Miami Heat coach Eric Spoelstra na mapili bilang bagong head coach kan USA Basketball Team. Formal lang kinumpirmar kan USA Basketball Board of Directors ang pagiging head coach ni Spoelstra para sa 2027 World Cup sa Qatar asin 2028 Olympics sa Olympics Games sa Los Angeles. Sa salidahan niya si Steve Kerr na nagtapos ang pamamahala matapos makamtan kan USA Basketball Team ang ikalimang magkakasunod na Olympics gold medals kan Paris Games 2024. Sigun kay two-time NBA champion asing long-time head coach, nasarong onra sa bilog niyang buhay ang mapili bilang head coach. Lalo pang exciting na sa Estados Unidos pagigibuhon ang Olympics na may chance sindang maidepensa ang sa indang titulo. Personal man na pinili ni USA Basketball Men's National Team Managing Director Grant Hillis Spoelstra para maging head
head coach. Si Spoelstra yung naging coaching staff ni Kerr pon pa kan 2023 World Cup na ginibo sa Pilipinas asin kan 2024 Olympics. Siya na ang magiging pantulong head coach kan USA na ang Olympics sa sadiring nasyon gigibuhon. Enot kay ni si Bob Knight na natukdol ang medalyang bulawan sa Los Angeles kan 1984 asin si Lenny Wilkens na nanggana ng gold medals kan 1996 sa Atlanta. Iyan ang detalyas kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kang panahon, uyaman si Miss Alexis Rolivar para po sa hali po dyan sa Pag-asa Regional Forecasting Center sa Ciudad de Legazpi. Miss Alexis, please para come. sa ating forecast nun na aldaw, bali ang easterlies ay patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Bicol region. Ngunyang aldaw din ay as of 2 a.m. Kanina ay nabilog na itong low pressure area na ating tikbabantayan at itatawagin natin itong si Tropical Depression Ramil. So itong si Tropical Depression Ramil ay nakakaapekto no sa mga probinsya ng Catanduanes, Albay at Sorsogon. Yung trough nito ni Tropical Depression Ramil yun ang magdadala ng cloudy skies with scattered na mga pag-uran, as in mga pagkikilat at pagdaguldol dito sa mga probinsya na ito. The rest of Bicol region naman ay mostly apektado nitong easterlies na same weather condition na mapanganurong kalangitan rin na may mga kalat-kalat na pag-uuran. Dito naman sa binabantayan nga natin na bagyo, igwa na rin tayong Tropical Cyclone Bulletin number 1 as of 5 a.m. Itong si Tropical Depression Ramil ay huling nahiling sa layong 1,145 kilometers sa east ng southeastern Luzon. Sa ngayon, may kusog ng paros na dala itong si Ramil na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour. At kumikilos itong si Ramil ng west-northwestward slowly. Then sa ating track and intensity forecast, possible na umabot ng hanggang tropical storm category itong si Ramil bago ito mag-arani dito sa may Bicol region. May tropical cyclone wind signal number 1 sa Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, pati na din ang northern and eastern portions ng Sorsogon. Kasama doon ang Donsol, Pilar, Sorsogon City, Gubat, Prieto Diaz, Casiguran, Barcelona at Bulusan. Ang nahihilingtang senaryo ay pa northern or central Luzon ang magiging direksyon nito ni Ramil, although may time na harani po ito digdi sa Bicol region by Saturday. Then by Wednesday or Monday pala rather, next week ay saluwas na itong si Ramil na ating Philippine Area of Responsibility. Bali yun po sa ating forecast. Ito po si Alexis Rolivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Thank you very much, Ms. Alexis. Mga tugay na bang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon sa kinalap sa DCGP News base na kalis po na 12 oras. Kabarang kasalang nakatuwang sa pagsurat ng mga bareta Jenny Matthew Balyaran asin man si Nicole Ann Gloriani sa News Base. Lado technical, kasabay po natin yan si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department sa pong IT. Pangarabagan bilog na Mega Force Patrol. Hello kay Rosemary De Rosales. Siring man si Maria Lucignada Marhalino. Good morning. Honor Reyes Lola, good morning. Mary Ann Lisay, good morning. Watching dito sa West Pigbidayan, Maslog. Siring man si Sir Alan Imperial is watching. Agnes Alejo, good morning. From Bangkiruan, Gina Balaguer Balderao is watching. Siring man si Sir King Rinaldo at saka si Gerald Aranya is also watching. Sa gabos po na nakantabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel as in DCGB Live App. Sa mga nakatune in sa 729 kHz
Kapitan ka mga radyo sa AM Band, Silingman sa 106.9 WGB-FM Tabaco City. Maraming salamat. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang